देख, तेरे को भी दुख है, इसको भी दुख है। Para o thangnai tongo, ang saichung se thangsinai, tamo hinkhe mane bo ang tongwi simi kai hai ta, nogo borok kwrwi hinkhe chini nogo, tini kirton khaina nai ama ang bagwi nai thana nai ta, ang simi thangsinai hinkhe bo hinkhe tongwi nai teisa phirogwi phaiphinai hinkhe ang tei bo sarigwno hamnai ta, yango wak rok hadar rok nango ang bagwi nai borok kwrwi nogo hinkhe bo ang bagwi. Thangmaliya, man tongmaliya ta jaga o thangphano. Hinkhe thangrwna tabuk. Hinkhe tabuk para o sokphaikha ang, nana bai yong hinkhe mwtai rwna nai tonglaio. Ta nangya sla. Chondon. Hinkhe kirton rok rwchapnani rok swkang tei gita porinani swkang borok khum rok bogwi nalaio tei khulum laio. Hinkhe ang bo tabuk thangwi khulumwi grana. Tabuk hinkhe gita boi porina nai tongo. Mami sot thanai tongo tabuk, bini rok mwkhwtwng kwbangma kaijak ang tongo. Tei yang tei masa mami phai tongo, mami sobse kusu abo khe. Nai mwkhwtwng bwswk kwbangma bini aro mokol damol kaijak. Amo khe chakmung rok kuphur jak. O nobar ma khe phaikha. Ai bila. Gan khwnawi ne babuno muitu mano, am bagwi ah jagani ongkhor sima phaisio ang. Camera o tamjani wngkha, rikjagwi thangkha, am bagwi kuphur kuphur hai khe swkang tongsi. Borjan rikjago saimanya. Mo hai khe rwchapma rok khwnakha hinkhe babuno muitu mano. Am bai ang nogo tongma se muitu manwi yang phaima tei se kama muchungo am bagwi. Hinkhe amani bwskango kabui rok kamna rok muchungya am bagwi. Ang omo khe khlai maya, mane babuno ma muitu mano. Kisa emotional wngkha. Mobile bo tamjani wngkha saisi maliya, yang bwkhano rikjagwi nai abo wng thangkha. Video clear wngkha se wng thangkha. Tongthokya o amtwi rok. Mane omo hai khe kirton rok khwnai manya ang tamtwi no emotional wng thang. Mane babuno khatangma hai wngkha. Hambai. Ang ahai hinwi no ayang mami songni ang rogo berai tongwi kha swrapsa khwnai manya hinwi sarik wngwi tongkha. Hinkhe o je kirton rwchapnai rok ta borokno khichari songo. Hinkhe borok chanai tangwi hinkhe borok kwthar chabla aboni bagwi borokno bongni mamui songwi nao ta. Hinkhe borok chabai yakho bai hinkhe khichari rok wngkha borok chawi yakwi nogo thangbaino. Amo sarigo nogo thang sarik wngwi tongkha mota moti 4ta rogo thangsinai ta. Tabuk hinkhe mwtai posa chai tonglaio jotono. Iko yango daisongrok tongo, yango khe nana songrok, kotor songrok tongo, yango moi songrok. Hinkhe tabuk hinkhe mwtai posa chai painai khesari chai tonglaio ta. Hinkhe chwngbo khesari chai paikha. Mo hinkhe mami sobse kusu, mo hinkhe kusuni gana. Tamoni sasinai, ang saimaliya. Mo hinkhe sobse okora, mo sobse okora. Am pore omo, am pore hinkhe omo, am pore hinkhe omo, omo hinkhe sobse kusu. Haja, ang saimaliya, ang hinkhe sobse okora saimaliya. Hinkhe chwngbo chai paikha, tabuk nogo thangsinai. Yana nakha mwtaini rang goniwi tong. Buini rang kisa ma tongnai bwle. O rang, o rang, eko ek bosor kahai khe da ma rw hwnkha mono. Boi paikhe. Tam boi? Gita porimani a boi paikha hinkhe o rangno mwtai rwnai. Phaijak, ang thangsinai godani scooty twi haio, hi rang. Thangdi. Bo ano naphaimani rang bara ri. Hinkhe tabuk nogo sokpaiya kuinai, mami rok songwi paikha. Bo hwnkha hinkhe ako yarki sono naina thango goda bai khoroknwi. Tini chini nogo thuna naibi borok jotono, yarki sur, hinkhe dajikson, goda, borok jotono thuna naibi chini nogo. Tini ah jagao, abo phuru kisa kamla moso moso rok su tangwi hwnkha hinkhe ang mohai aborok khwnai manya la tangwi hwnkha hinkhe oko babuni ter din phuru rogo khwnamani bagwi amtwi feel phaio ta. Oko ter din phuru tongma hai Hare Krishna rok rwchapya diba. Hwnkha hinkhe amtwi hai mang wngo ang bagwi. Tongna muchung sukliya ang aro pura. Haino se kamna muchung tongsu, hwnkhe ama kamna muchungjak tongsu, kamna muchungjak tongkha ta. Haino ang ayang mami songni yang rogo berai tongmasa srapsa, haiphano se bo khwnai tongmasi last page o. Hinkhe narwk mansukliya mwktwrwi tamo khainai. Amo song kosto kosto kheno tongwi tongo. Kwrwi bai khoroknwi se tongo borok ayang nogo. Hwnkha hinkhe bwkha dukhu nango ta, baba phano tongkha hwnkha hinkhe se oko baba phano tongkha chakha ta, baba bo dati no thwikha hinkhe boyos wngya swkangno. Oko tamo sanai, ama bo saichung, ama saichung kheno ano bo kai rohorkha, haiphano wngkha aswk wngkha problem wngliya kainani, tang hinkhe babu tongphuru rogo motamuti rang rok khlai kwlang thangkha bwla, hwnkha hinkhe aboni bagwi wngkha aswk problem to wngliya kainai rok, hinkhe tobo tabuk nok rok bo kosto mosto khe tangwi no ama songni yango thangkha. Ama songni yango tongwi ta amani para o. Hwnkha hinkhe babuni para bai amani para gana no, haiphano ama songni yango tongwi kha ta. Hwnkha hinkhe kwkhwi bai khoroknwi tongo borok no ano comment khai swngo ama sabai tong sabai tong hinwi kwkhwi bai khoroknwi tongo ani kwkhwi ta kwlai college o kadrop. Hinkhe aboni ta ama bo saichung kosto bo tongwi tongo hwnkha hinkhe ba saichung bwswk kosto khe choliwi tongma uansugwi nai. Ang bo ani khe haino khusi hai ani bo onek dukhu tongo haiphano sana rok muchungya aswk haiphano tini khe kisa sakta aborok phaikha phunukgano nono. Tei bwsale? Ma, amo nono naina thangmale? Sido, bete se thango no nainani. Call khaidi, call khaidi. Bono naina thangma se bo sogwi tongphaikha na sayung si, wari rikhe.